Awe nos a resa aki na Dakota, den misa di Dakota pa un corazon manso y humilde y mi ta kere cu e peticion aki ta un peticion husto pa e momento aki, pasobra den nos bida hopi ocupa, hopi bes cu hopi desafionan, retonan personal, hopi di nos den e mundo moderno aki ta hopi okupá ku nan propio preokupashonnan, nan propio ambishonnan i tin biaha nos ta lubidá un poko ku lokual final ta konta ta e relashonnan humano. Ora ku tur kos moderno kai afó, ora ku tur skor material kai afó, lokual realmente ta konta ta e relashonnan humano. I awe ku nos ta biba e pèrdida grandi aki na Venezuela ta hopi bisto Ku esaki ta e fundamentonan na kual nos tin ku tene na dje, esta kon nos por respondé ariba un nesesidat asina grandi di un pueblo den tantu dolor, ku tantu pèrdida, ta dor di buska den nos kurason e sintido manso ei, e sintido humilde ei, pa mira kon nos por haña e fundeshinan di konvivensia, di amor próhimo, pa nos por hasi un diferensia pa e pueblo di Venezuela y pa tur e famianan cu a sufri perdida, otronan den inquietud cu posiblemente ainda nan por haya un ser keri. P'esey awe akinana mi ta kere Aruba bin hunto un biaha mas, hunto cu e comunidad venezolano na Aruba, pa nos ora, ora pa e famianan cu a sufri perdida, ora pa esnan cu ainda por ta nos por haya. I na e mesun momento tambe ora pa nos tin un sentido di convivencia y solidaridad den e mundo moderno aki hopi bes distraí pa otro cosnan cu e realidad cu nos mester mira ta kico nos por nifica uno pa otro y hañando esey mi ta kere cu cada paso nos dilanti nos lo por keda haci un diferencia pa Venezuela y pa e comunidad y Aruba riba e pregunta di awor ey kico Ta e diferencia entre relacion di Aruba awe y prome cu locual a sucede. Mi ta kere awe ta mas profundo, pasobra awe cada un di nos ta realisa cu Venezuela tin mester di nos mas cu nunca y cu nos mester tey pa Venezuela. Y den e buskeda ey, unda nos ta haña e forsa, unda nos ta haña e inspiracion y e sentido di convivencia, nos tin cu simplemente wak den nos historia cu Aruba cu Venezuela no tin un relacion Ni di awe ni di ayera, pero hopi siglo. So e prome inhabitantenan di Aruba tabata e mesun indjannan ku a habitá e kostanan di Venezuela i ta e mesun raisnan ei nos a kompartí a rason di nos historia i p'esei awe nos ta sinti tambe hopi mas di serka kiko ta pasando na Venezuela i ku e sentido di serkania ei mi ta spera ku nos komunidat lo sigui haña e forsa tambe i e yamada pa respondé na lokual Venezuela tin mester awe mas ku nunka. Awe ta importante den e sentido ku awe ta sinku di yüli. Sinku di yüli nos para kieto riba e parti di independensia di Venezuela. Naturalmente tin otro konteksto den e dianan aki ku a pasa. Naturalmente kaminda ku nos por a wak e magnitut i e impakto ku tabata tin den e desasternan natural na Venezuela kaminda nos a haña un pèrdida hopi grandi di bida humano, e sufrimentu ku nos a wak. Anos komo Aruba tambe naturalmente nos ta konviví ku tur e dolor aki. Nos ta pais bisiña naturalmente, pero mas ke esei tambe nos tin un komunidat hopi grandi di venezolano residensiá na Aruba. Kaminda mas bo ta sinti e dolor di serka ku nan ta pasando i tambe ta importante pa nos di Aruba tanto di parti gobierno, parlamento, pero full e comunidad tambe por biba, duna consuelo unda cu por reza tambe y reflexiona, bo ta bisa den e momentonan aki cu ta pasando den momentonan sumamente dificil asina cerca di Aruba. Estamos hoy celebrando nuestra primera independencia, pero de luto por los hechos ocurridos en Venezuela, tras el terremoto, el doble terremoto que hubo el día 24 de junio, el día de la batalla de Carabobo. Es otro día importante para nosotros porque fue la batalla de Carabobo. Hoy nos reunimos aquí en la iglesia de Dakota para escuchar la liturgia de, de, Venezuela, todo se refirió a Venezuela. Eh, voy a acotar algo diciendo que hoy, hoy vamos a estar en la Plaza Bolívar recogiendo eh, enseres para enviar esta semana que viene a Venezuela a dos sitios específicos. Las hermanas Agustinas recolectan en Los Teques y una congregación que está en el Junquito que están ahorita con los damnificados, que no me sé su nombre. Y bueno, estamos esperando nuestra segunda independencia que creo que pronto llegará.